Oke, di'ak, telespetadór sira iha rai-laran Dili, iha Timor-Leste, no mós iha rai-li'ur, ne'ebé agora akompaña daudaun ami-nia transmisaun direta husi sidade Balibó, ohin sesta-feira, 15 de outubro de 2023. Ida-ne'e maka loron ida importante ba parte ida husi selebrasaun trajédia Balibó, ne'ebé ita hatene katak tinan-tinan Konsellu de Imprensa servisu hamutuk ho Sentru Nasionál Chega selebra trajédia jornalista na'in-lima mate iha ne'e, iha dia 16 de outubro 1975, militár Indonézia, bainhira sira, Indonézia, okupa sei iha programa importante ida, audiénsia ho sasin sira, no mós vítima sira ne'ebé sai alvu iha tinan 47 liubá, bainhira militár Indonézia ataka ba Timor-Leste. Ita orsida sei rona sasin barak sei tuur iha palku leten ida-ne'e. Sira sei konta ba ita istória importante kona-ba trajédia Balibó. No saida mak sira sente iha momentu ne'ebá, saida mak sira sente agora, no saida loos mak sira sujere ba governu atu bele tau matan ba vítima sira, no mós tau matan ba Balibó hanesan rai istória ida. Ita mós hatene katak Balibó iha ona prosesu atu sai sidade liberdade, ne'ebé Konsellu de Imprensa halo ona advokasia kestaun estatál. Ita hein katak governu liuhusi Konsellu Ministru sei bele halo aprovasaun ba Balibó hanesan sidade liberdade, hanesan vila liberdade iha tempu tuirmai, ita mós bele inaugura Balibó hanesan sidade liberdade ou sidade ho naran saida de'it, ita governu sei deside. Importante tebes maka Balibó iha futuru tenke sai, ema hotu tenke vizita ba ne'e, inklui ema internasionál sira, alende ema Austrália sira, família vítima sira, ne'ebé sira-nia oan mate iha rai ida-ne'e. Ita espera mós katak bainrua loron domingu, iha ne'e mós sei iha serimónia boot ida, selebrasaun aniversáriu trajédia Balibó ba dala 47, no mós sei iha lansamentu Loron Nasionál Liberdade Imprensa dahuluk iha Timor-Leste. Tanba ita hatene tinan ida tiha ona, tinan 22 tiha ona, ou tinan 20 tiha ona, Timor-Leste seidauk iha Loron Nasionál Liberdade Imprensa. Ita akompaña programa kompletu tuirmai. Ezekutivu no fiskalizadór Konsellu Imprensa nian. Komandu PNTL Munisípiu Bobonaro no Eskuadra Balibó, sobrevivente sira, Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál no mós Munisípiu Bobonaro, dirijente no membru organizasaun rezisténsia sira, Reverendísima Madre no manorin sira, foin-sa'e no estudante sira, komunidade Bobonaro, média no entidade komunikasaun sosiál tomak, maluk haree-na'in Televizaun Edukasaun Timor no Timor Post, iha rai-laran no mós rai-li'ur, hamutuk ho ami, ha'u Domilce dos Santos Freitas Ferreira, ha'u Martinho Moniz, serimónia ba mini audiénsia públika iha ámbitu komemorasaun tinan 47 masakre Balibó. Ilustres konvidadus, antes ita kontinua, permite mai ami atu fó sai sekuénsia atividade ne'ebé mak ita sei ultrapasa hamutuk. Atividade dahuluk hahú ho rejistrasaun, múzika introdusaun, benvindu husi protokolu, minutu ida ba hakmatek, liafuan badak husi Sentru Nasionál Chega, liafuan badak husi Konsellu Imprensa, liafuan badak husi Autoridade Munisípiu Bobonaro. Hafoin ita pauza uitoan ba kafé dadeer nian. Hafoin ita tama fila fali ba iha segmentu mini audiénsia públiku nian, hafoin ita enserra ita-nia atividade. Atu havarak tempu, ami konvida Exelentísimu Administradór do Postu de Balibó atu dirije minutu ida hakmatek. Fatin no tempu ami entrega. Ita hotu-hotu ho laran hakmatek, hanoin fila fali ita-nia erói sira ne'ebé maka luta, mate, liberta ita hosi ita hodi hetan liberdade. Um minuto de silêncio hahú. Silénsiu remata. Obrigada, señór administradór postu. Halo favór, tuur fila fali. Tuirmai, ha'u konvida membru Konsellu Administrasaun Sentru Nasionál Chega, Konselleiru Sisto dos Santos, atu mai hato'o liafuan badak. Fatin no tempu ha'u entrega. Obrigadu wa'in ba kolega Martin, ho MC. Ba dala uluk, ha'u-nia bondia ba ita hotu. Ohin loron 14 de outubro. Loron ne'ebé mak fó sentidu boot ba ita-nia erói boot ida, Francisco Borja da Costa. No mós loron ohin ne'e, nu'udar loron nasionál ba loron kultura nian. So, atu fó ita-nia minutu ida omenajen no fó ita-nia agradesimentu kle'an no boot ba ita-nia erói boot, Borja da Costa, ha'u konvida ita hotu hamriik minutu ida, depois ita hahú ita-nia eventu ida-ne'e. Halo favór. Iha minutu ida nia laran, ita hanoin hikas mensajen ho poezia ida ne'ebé mak mai husi Borja da Costa. Famozu tebes, ke ha'u sita iha poezia badak. Katak rai ne'ebé mak ita sama ba ne'e, ita sei hamoris ema foun ida, povu foun ida. Ita iha ema foun ona, ita iha povu foun ona. Povu foun ida ne'ebé mak ita mehi ba ita-nia libertasaun. Ho nune'e, ita hakru'uk hodi hanoin hikas ba ita-nia saudozu Borja da Costa, no mós ba saudozu tomak hotu. Minutu ida, ita hahú. Minutu ida remata. Obrigadu wa'in, bele tuur fila fali. Ba dala uluk, ami-nia respeitu boot ba Prezidente Konsellu Imprensa, Maun Gil, ho membru Konsellu Imprensa tomak ne'ebé mak hamutuk ho Diretór Ezekutivu no kolega sira husi Konsellu Imprensa, ba Nai Administradór Postu Balibó, mak ha'u-nia respeitu, ba Nai Veteranu, Veterana, ba Komandante Polísia, ba Koordenadór Nasionál Asaun Vítima, ho dirijente Asaun Vítima Bobonaro no Balibó nian, ba Nai Xefe Suku, ba kolega sira husi ONG, ba ita-nia líder komunitáriu sira, ba mestre, mestra sira, ba madre, no mós ba alin juventude tomak. Hakuak boot ba ita hotu, no bondia dala ida tan ba ita hotu. Ba dala uluk, Sentru Nasionál Chega, liuhusi Dekretu-Lei númeru 48/2016, fó biban ba CNC atu kontinua tau matan hela ba relatóriu finál Xeaveri no CVA nian. Ho vizaun ida katak ita presiza iha sosiedade ida ne'ebé mak respeitu direitus umanus, no mós fó dignifikasaun boot ida ba ita-nia ema sira ne'ebé mak lakon nia vida, no balu barak sei kontinua sofre iha tempu ukun-an nia laran. Espasu ida-ne'e importante tebes ba ita atu kontinua fó biban ba ita-nia sasin sira ne'ebé mak durante tempu naruk nia laran hatene hela no sai testemuña, no envolve no direta no indireta iha prosesu luta ba libertasaun ida-ne'e. Maibé lia-loos hirak-ne'e barak mak sei kontinua haksumik. CNC fiar katak espasu ida ne'ebé mak importante atu dignifika ita-nia vítima no sobrevivente sira mak dalan ida ita fó biban tomak atu sira konta sira-nia istória. Istória ida ne'ebé mak la'ós hela ho sira, istória ida ne'ebé mak la'ós hela ho sira-nia família, maibé istória ida-ne'e sei husik ba povu tomak, liuliu ba jerasaun foin-sa'e sira atu mós hatene istória ida-ne'e. Katak ema ida-idak nia istória kontribui ba ita-nia liberdade, ba ita-nia independénsia ida-ne'e. Ba dala rua ona, Sentru Nasionál Chega hamutuk ho Konsellu Imprensa organiza eventu ida-ne'e. La'ós de'it memorializa ita-nia jornalista na'in-lima ne'ebé mak hetan asasinasaun husi invazór militár Indonézia, maibé mós atu memorializa sira ne'ebé mak lakon nia vida tanba de'it hakarak hatete lia-loos. Lia-loos ida-ne'e kontinua moris. Lia-loos ida-ne'e hela nafatin hamutuk ho ita sira ne'ebé mak moris. Ba ita sira ne'ebé mak moris, iha obrigasaun atu kontinua hamoris lia-loos ida-ne'e. Antes hamoris, antes konserva, antes prezerva, ita presiza tan lia-loos sira ne'ebé mak kontinua haksumik. Ohin, ita iha sasin na'in-haat ne'ebé mak mai husi fatin ne'ebé mak diferente, iha Balibó, iha Bobonaro, sei iha sesaun ida atu fó tempu tomak ba ita-nia sasin na'in-haat ida-ne'e, atu konta lia-loos ida ne'ebé mak durante ne'e hela ho sira, durante ne'e hela ho sira-nia família. CNC, Konsellu Imprensa, iha natureza ida ke sei konserva, sei prezerva, no kontinua populariza lia-loos ida-ne'e, la'ós ba Balibó de'it, maibé mós ba ita-nia munisípiu 13 ho ba komunidade internasionál. Ba ita hotu iha ne'e mak sei sasin no kontinua fó sasin ba lia-loos ida ne'ebé mak ita-nia sasin sira sei konta mai ita. Nune'e, ami hein, no ita hotu hein katak dala ruma todan bainhira ema ida konta sai nia lia-loos. Maibé todan liu bainhira ita sira-ne'e la valoriza no lakohi rona sira-nia lia-loos. I todan liután bainhira ita la dignifika no ita la valoriza sira-nia lia-loos. I ita hakarak todan ida-ne'e labele hela de'it ho sira ne'ebé mak sente kanek, sira ne'ebé mak sei iha sofrimentu nia laran. I ba sira ne'ebé mak durante ne'e sente Estadu, povu, komunidade internasionál la valoriza sira-nia sofrimentu. Entaun, ohin ida-ne'e, em nome de CNC, em nome de Konsellu Imprensa, em nome de ema sira hotu ne'ebé mak halerik hela ba lia-loos, ita mak sai belun, ita mak sai kompañeiru, ita mak sai kamarada, ita mak sai maun no alin, ita mak sai biin no feton ba ita-nia ema sira ne'ebé mak atu hatete, no sei hatete, no kontinua hatete lia-loos ida-ne'e. Mais ou menus ida-ne'e mak objetivu ba ita, ke la'ós de'it atu rona, depois ita fila, ita la sente katak lia-loos ne'e ba ita. Lia-loos sei kontinua moris, se bainhira ita rasik ne'ebé mak rona kontinua hamoris lia-loos ida-ne'e. Asuntu seluk ne'ebé mak ita dala barak hanoin katak Balibó nia sofrimentu, munisípiu sira seluk, iha fatin sira seluk, la sente katak Balibó mak sai determinante, sai portaun boot ida ba Timor nia luta ba ukun rasik an. Portaun ida-ne'e ohin nakonu ho du'ut. Atu hamoos du'ut portaun ne'e, ita-nia obrigasaun. Ita sira ne'ebé mak hamutuk iha ne'e, nia obrigasaun morál, nia devér morál. Ita agradese tebes tanba ita-nia Parlamentu Nasionál aprova ona katak loron nasionál ba liberdade imprensa ne'e definitivu ona, 16 de outubro. I agradese tebes, agradese tebes ita-nia Konsellu de Imprensa, Prezidente Konsellu de Imprensa, ohin iha ona afirmasaun ida ke durante semana ida antes ba dia 16 de outubro, la'ós loron ida ne'ebé mak ita atu feriadu, nune'e fó liberdade ba ema atu sees an husi loron importante ida-ne'e, maibé ema hotu-hotu partisipa, la'ós ita sira ne'ebé mak iha Balibó, maibé ema sira ne'ebé mak iha Dili, sira-nia obrigasaun atu mai partisipa iha loron ida-ne'e. Semana ida hamutuk ho ita, nune'e la'ós de'it atu oferese ba ita-nia loron liberdade de imprensa, maibé loron ida ne'ebé mós ita hametin no haburas lia-loos ne'e rasik. Parabéns ba ita hotu, ba loron importante 16 de outubro ida-ne'e, maibé loron ida-ne'e la'ós ita atu festeja, loron ida-ne'e la'ós ita atu konvive de'it, maibé ita hametin no ita-nia obrigasaun atu kura ema balu ne'ebé mak sei nafatin iha sofrimentu nia laran, ita-nia obrigasaun atu hamaluk ho sira, kontinua haburas i hametin liután ita-nia lia-loos hodi atinje ba dame ho sosiedade ida ne'ebé mak fraternu, hodi atinje justisa ida ne'ebé mak ita hotu hakarak. Iha sesaun seluk ne'ebé mak orsida ita sei tuir, iha mós sesaun importante ida ke durante ne'e ita hanoin katak figura boot sira mak iha istória. I figura boot sira-ne'e, durante ne'e nakonu iha istória Muzeu Rezisténsia, i ba CNC, CNC fó biban tomak ba ema hotu-hotu ne'ebé mak kontribui ona ba libertasaun ida-ne'e, sira merese no sira iha direitu tomak, ita-nia obrigasaun atu mós rona no ita halo sira-nia istória hodi populariza ba hotu-hotu atu hatene sira-nia istória ida-ne'e. Tanba ida-ne'e, ita mós sei asiste hamutuk ita-nia sasin sira, i sasin sira-ne'e mak preparadu ona iha ne'e. Ha'u konvida sasin na'in-haat bele hamriik, por favór. Ita bele basa liman. Sasin sira-ne'e, por favór, obrigadu barak. I sasin sira-ne'e mak sei sai nu'udar kontinua atu hatutan no prezerva memória balialoos ida-ne'e. Entaun, mais ou menus ida-ne'e mak introdusaun badak husi CNC. I ami no ita hotu hein katak iha eventu ida-ne'e ba ita atu kontinua hodi konserva ho objetivu finál ida katak liberdade ida ne'ebé mak ita hetan, maibé balu sei iha hatsumik nia laran, ita-nia obrigasaun atu hametin no haburas liberdade ida-ne'e, hodi hametin liután ita-nia rekonsiliasaun ba rai ida-ne'e, ba povu ida-ne'e, ba nasaun ida-ne'e. Obrigadu wa'in ba ita hotu nia atensaun, i ha'u haksumik husi fatin ida-ne'e. Obrigadu, Konselleiru Sisto dos Santos, ne'ebé hato'o ona introdusaun ba sesaun ida-ne'e nian. Tuirmai, ho respeitu ami konvida Prezidente Konsellu Imprensa, Señór Virgílio Guterres Lamukan, atu hola fatin hodi hato'o breves palavras. Obrigadu ba biban, dala ida tan, respeitu ba maun Sisto, nu'udar membru Konsellu Administrasaun CNC ninian, ba autoridade sira ne'ebé ke marka prezensa iha ne'e, administradór postu, komandante PNTL, veteranu sira, liuliu ba sasin na'in-haat ne'ebé ke tuirmai sei hato'o sira-nia testemuña kona-ba sira-nia esperiénsia iha tempu uluk ninian. Konsellu de Imprensa hakarak fó apresiasaun maka'as ba kooperasaun ne'ebé Konsellu de Imprensa halo hamutuk ho CNC iha Balibo. Iha ámbitu ida ita komemora Loron Liberdade. Liberdade de imprensa ne'ebé mós mai husi liberdade de espresaun. Espresaun ne'e katak liberdade ne'ebé ke fó ba ema hotu-hotu atu espresa sira-nia opiniaun, fahe sira-nia esperiénsia, esperiénsia atu moruk ka, esperiénsia atu midar, sira fahe. Portantu, labele iha, tanba direitu ba liberdade de imprensa ho liberdade de espresaun ne'e iha jerasaun ba direitus umanus ninian, ema dehan direitu negativu. Katak direitu ida ne'ebé ke Estadu labele halo intervensaun. Entaun, haksolok tebes katak tinan-tinan